Продолжаем работу нашей творческой лаборатории. И сейчас перед нами слово предоставляется и выступит тоже заслуженный артист Российской Федерации, Республики Хакасия, наше всё, чатханное горловое, Евгений Александрович Улугбашев. У нас не знаковых фигур нет, у нас все знаковые, особенно Евгений Александрович. Пожалуйста. Здравствуйте. Добрый день, коллеги, учащиеся. Так, а с чего начать-то? А? А, ну, правильно, тадарлап, я. Точно. А юры парсхаң ма? Мин ағаа мастер класс кӧзім, юры чоғыл. А. Так. Александр, у нас вот есть студенты первого курса, которые сейчас начали изучение чатхана, и вот как раз с ними хотелось бы, чтобы вы поработали. Ну, кроме того, вашего основного доклада. Есть? Понятно, ну. Да, есть с кем работать. Орысча ноты есть у вас? По чатхану. Вы же в соле изучаете, а то я сейчас уже покажу, они не поймут. А, ну вот. Всё поймут. Так, мне А, и них я. Соль, соль, я. Ну вот, ниме, сыххан пу конференцияда кӧргезер, я, пу кинде сыххан книга, я, вот пу прай анда статьялар. Мин анда тоже анда доклад пасхам. И анда пазылығ, ниме, он строй, нименең, анда пасхам, мин анда буквенный, латинский букваның пазылығ анда. Он строй кінелнең пастим, ол кінел анда, мин аның, ниме, хак кінелнең алғам, ӱс строй алғам анда, мажорный, минорный, ол анда Янгуловтың пасхан 12 хыллығ чатхан. Анаң кем, Сергей Трофимович, тоже Итпековсер Григорий Васильевич ӱрген. Аны ікі строй пасхан. Мин анда, ана рукописьнең сурып алып, анда тоже кир салғам. Сергей пасхан. И мин паза Итпековтаң позым тоже ӱргем пазарға. Анаң пу полосчаң ыр, анаң мин аны сағыстар падып салғам. Ол стройда тоже мин кир салғам. А вот Сергей Трофимовичтің рукописьнең хоть стройнаң кір пирген ол, Григорий Васильевич пасхан. Позы лучше, пу пожар полғанда, ол рукописьтер прай кӧй пиртір. Ана мин хоть стройларны пас полғам. Ну, ол стройларны мин ойнабаам, Сергейдең, Сергей Трофимович сурам, ниме, ол стройдаң пірее ойнапча, ол че, а чох, пасхам, че, ниме, ноталары чох ол че. Мин позым тігі национальный гимназияның істінде пар хырындышы, пістің республикадағы школа искусствозы. Мин анда палалар пу чыл ӱзінҷі состав алдым. Ӱзінҷі хайдағ чатхан ойнирға тик. Вот мында сірер тоже пу музыкальный колледжте, академияда парластыр чатхан, уғаа чахсы. Меге кізілер сығдырча, ноға идӧк ӱгретпин. А мин Сергей Трофимович апарчам ол чол тоже, ол кӧп кізі, кем нота хынминча ӱгренерге, анда сольфеджио хынминча ӱгренерге, вот олар, ондағы кізілерге чахсы ол, ниме, полар программа. Мин сағынчам, школа искусств, музыкальный школа тик, піс мастер-класс пір чылза кӱскӱзін иртірчебіс, анда нимеде школа искусств, вот Мария Сергеевна хомыс иртірче, мин чатхан иртірчем. И анда ӱгретчілер пістің республикадағы, кем хомыс апарча, килчелер. Аннаңар оларға же ӱнетін хозымзар пар, хомыс апарчалар. И хоза ещё чатхан ӱгрен алза, апарза, тоже чахсы полар. хомыс ойнап алғаннар, анаң сағынчам, хомыстаң, чатханнаң, пасха даа инструменттернең ойназа, ыыхтаң, пос, тем более, ам чииттерге уғаа чахсы полар. Ниме, я, аннаңар мин ноталар, хайди тигі, мин рукописьті прай читче. Но піс ноталар уже, ниме, пу набирать ползабыс, кемнің, 43 прай, 43 анда кірче пьеса, упражнениелер, этюдтар, ну, піс программа хоостыра этюдтар ойнаттарға киліп парған же. Аннаңар анда прай минің, там, чоохтап, а то пірдеезін чоохтабинчам. 43 нота пар, ам анда пу кирек, ниме, прай динамика, прай ниме турза кирек. Анаң соонаң, сағынчам, ну, чахсы уже часхызын сығарыбызар. Может, хысхызын даа сығарыбызар кирек. Тем более, мында колледжте ноталар ӱгретчелер. А пу хомыстаң мин сағынчам, хайдағ тональность, сірер музыкальный колледжте апарчазар, соль, соль, ре де, вот хомыс ойнапча, соль, ре де, чатхан індӧк апарча. Ну, оркестр ойнапчазар. Ниме де, ӱлгерде олар хығырчалар си бемоль, фа да. Хаҷан-да піс пастап си бемоль індӧк халған, си бемоль, ниме, тональностьта. Си бемоль мажор, минор да. А мин сағынчам, палаларның ӱннері пӧзік арах, и олар, Мария Сергеевна тоже сурам чыхтысты, хайдағ тональность сағынчалар. И пу лад табылза, ӱн, пу хылды тартса, хомыс соль, читін пол парча, лад пол парча, ниме, ре. И вот ре, как раз ікінҷі струна ре, пу октава, и ре мажор кӧзім алар, кӧзім ойнапчалар. Ну, что хомысты перестраивать полбасха. И аннаңар, ниме де, и піс ре мажор, мин ағаа ӱнетін идӧк статья пасхам, ноға ре мажор киліп парған. Ну, хомысты андар перестраивать полбин, и ре мажор, то, ниме, палаларға идӧк мағат. Аннаңар піс чатханнар, кічіг чатханнаң палалар ниме ойнапчалар, ре мажор. Ну, анаң пу уже улуғ класстарда уже, ӱзінҷі класста уже, ниме, мин оларға пасха тональность тоже пирчем, пірезі, может, поступать полар, аннаңар сольды идӧк хығырғаннар. Ну, Сабеттер Мамышев ам прай тональность хығырча. И до мажорды хығырча, и сольды хығырча, и ниме, ну, пір саринаң транспонировать, ниме, тоже ӱгренерге кирек хығырарға. Потому что Александр Александрович Кенель, ниме, чатхан пас салған ол, 43 чылларда пасхан, до мажорды пасхан Кадышев. Потому что Кадышев до мажорды хайлан полар анда даа. И ол до мажорды киртір. И аннаңар уже ол тональность пілчезің, уже ол тональность тоже ойнапча. Аннаңар транспонировать поларға тоже ӱгренерге кирек. Ну, кӧмес кізі, конечно, алҷаспаҷаң анда тоже, иди. Пір тональность полза, тоже мағат хаҷан пір тональность хығырчаң, соль, ре. Ну вот, Казахстанда консерваторияда оларның пар отделение, ниме, вокальное отделение. Олар анда хомыс настраивать полчалар, вот, домбраны, может, кӧбізі алтынзар поларға, фа, ниме, я, по основной тоны, фа да, ми да, кӧп килістер полчалар. А олар ноталар хығырчалар, идӧк соль, ре да хығырчалар. Ну вот, и пір, чтоб идеально улуғ струна полчалар. Чатханнаң идӧк, ну, мин сағынчам, ӱн, ниме, кир саларға кирек, тональность вот соль ползын и ре ползын. Ну, до мажорда, в принципе, анда нимелер чоғыл, знактар диез, бемоль, анда ещё хығырарға ӱчӱн ниик артых. А мының алнында Георгий Иванович позының книгазына кир салған нимеде си бемольді. Ол хакасский строй поларға кирек си бемоль. И всё. Ол Михаил Еремеевичтің килчектең пасхан. Михаил Еремеевич килчек си бемольді настраивать ползын. Ну, ол тоже позының ӱніне. Аннаңар полған хайҷы пістің настраивать ползын пос ӱніне. Ам даа аймахча пасха настраивать полчалар. Ам кем толдырча, Сергей позының, Сергей Трофимович, Вячеслав Михайлович позының стройында настраивать полча. Мин анда вот кир салғам он строй, я, ам піди сағынчам, мының мындар паза кирек, амғы, ниме, анда кир парған Александр Саможиков, ниме, что кем ам апарча, кем хығырған полар, вот минің статьямны хығырған. Анда амғы туста кем апарча чатханнаң ойнап и настраивать полча, мин пас салғам прай. Адап салғам, кем аттарын, солларын, ниме, апарча амғы туста. Ам Піди пол парған, что Александр Самойлович парыбысхан. И аннаңар сағынчам, мының мындар, вот, аның стройын паспин халғабыс. И кӧглерін нотаға же. И сағынчам, амғы, ниме, туста надо пар кемзер, Сергей Трофимович пар килген надо, Вячеслав Николаевич, ниме, чатханның пудухлары хайди ӱнілче, прай надо пазып аларға. Вот Сергей Майнагашев тоже чатхан ойнапча. И тус парча, піди кӧрзең, тус табых парча. Аннаңар, ниме, пу хыллар хайди пу пасча, сағынчам, прайзын надо паза кирек. Амғы кем тудырча. Анда тоғыс идерге кирек. Вячеслав Николаевич, синзер киліп. Чатхан строй, чатхан. Меге кирек хыллар піди пазып аларға. Вот Сергей Трофимович килді, ол ікі строй мин аны ӱнетін пасхам, рукопись Сергей Трофимович. А позында чоғыл строй. Как умный писатель, он исполнитель. Но кем дее, Абдухамид Исхакович, сен надо ӱгренерге, толдырарға, идӧк паза ӱгренерге кирек. Ниме. Но оларның, мин искем пір пластинкада, вот олар анда пір чонда ойнапчалар, пазылбаан. И мин ис кӧргем, хайди чым расшифровать, олар же идӧк аймах пасха ойнапчалар. Ну, размеры, перемены. Уғаа даа сидік пирген, ойнапча, тан, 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 тан. А пу уже амғы, уже піске читкен, ол книга сығарған, ол Курмазы, ол Адай полза, Балбырауын. Аны уже ол вариант оркестровый парча, аннаңар анда прай уже чётко парча. А хотя ол Адай Курмазы пір ещё ікі вариант пас парған. Анда вообще ниме, строй пасханы уже ансамбльнең даа ойнап полбассың. Потому что анда полғанда, и оларның ам даа исполнители ещё пар, которые ойнапчалар, ниме, ещё пазылбаан, ещё олар даже свой, даже пластинканың, ну, сидік анда, прай пазарға же. И пістің полғанда хайҷы, ниме, правильно, анда, ниме, тоже идӧк переменный размер пар же. Строй оларның. Так, мин сірерге мында. Так, но мин ойнап пирем сірерге. Но мин тігі статья пасхам, что минорный строй 80 чыллардаң пасти, 80, ну, Саша позы чоохтаан, сама 87 чылда что артисі полғам. Ам Степанида чоохтаан, что уже 82 чылларда, ам, теен ол сыххан сценаға. И ол минорный стройда кирген, ол кӧбізі минор, піс мына минорда идӧк тың ойнамаҷаңмыс. А ол минор стройда киріп, амға читіре ойнаҷаң. Мин ана хакында сурығ чарир. Ниме, вот, ам, чоохтапчазың, анда нинҷе-нинҷе строй, ну, пу минор, мажор чізе. А прай пӱкӱле алза, ол ноталар хоостыра чоохтап пирерзің ме, хайди, вот, а мында кӧзіт пирерзің ме, оңдай пар ба кӧзіт пирерге? Хайди адалча? Хайди чатханнар чазылча. Вот пу мажор, мынзы минор, мынзы хызылларның оңдай, мынзы сағайларның, вот аны истіп аларға. Я, сынында хайди ол чазылча. Кінел, нимелер. Так, амох. Мында отыр, же. Суу салып отыр. Мин мында нота ноға ах килдім, ниме. Пірее тартып турмасам, тоғыс пирем. А хаҷан-да мин оларны сценада тудырғам, пістің чонның кӧңні тахпахты не фильмнарда программа иткем. Ам ол сылтыр, мин Вячеслав Николаевич нымах саларға, ниме, ам анда ікінҷі чардығы кадр ӱгретчем. Аны ӱгрет тахпахты даа сылтырзым. Ам надо оларны тоже повторять поларға кирек че. И ниме мында. Так. Ну, кінел пасхан стройдың. Міне, ниме, пір стройдың. Анда пар ол чылтыс ӧскен. Міне ол пір, ну, мында, ну, минің ол, ниме, пасхалчы, пасха стройдың. Мында алнында ӱс, ниме, хоза струналар пар. Ну, пу пір че, мин идӧк ре мажорда настроенный. Пу че міне ре, ля, до диез. И вообще тоник, я, ӱс ре. Ну, ладно, пірееде до диез орнына ниме си настраивать полҷаң. Ре, ля, си, вообще, ну, кӧмес пентатоник ол вообще. Ниме, а хайди син тональностьты, ну, нимеге тӧстенчезің? Пісте Георгий Иванович ӱгреткен ікінҷі хылы ӧӧн хылы полча тіпчезі, чоон хыл. Ол си бемольға одыртылҷаң. А син хайди, сірер хайди аны итчезер ам? Ӧӧні хайди, ну, мин пастапчам тігі чатханның тастынаң сығара. Вот. Тастынғар позын кисчең ол позы строй. Син ӧӧн хылы ол тастындағы хыл ба? Пу пастағы вообще, пу ікінҷізі, ӱзінҷі. Вот, кінел тик пас салған піди вообще. А иң тӱбіндегі хыл пу тапсалчатхан хоостыра, ну, орыстап чоохтаза, низкий тон чізе. Пу, иң тӱбіндегі ре вообще. Но мында ол вообще пастағы хыл пу синің, алай ікінҷі? Я, пастағы вообще. Ну, вообще, міне, нименің, да, пизінҷі стройның, ре-ның, ниме, тӧӧйлер. Ну, ағаа, наверное, ниик полған мында, аның ля, идӧк вообще. А, ну, до диез ол мында чоғыл. В общем, мында чахсы иде пас поларға кирек, чтоб тӱзір полған, а то ниме. А ниме де, мин анда ещё статьямда пазох, анда сразу сунмаларға делать. Если 12 хыллығ, чатхан пастырманың пастағызын пасча. Если тоғыс хыллығ полза, идӧк тастының позында пасча, я. С внешней стороны к внутренней стороне. Хазах. Синзегілерін пазох. А ниме, читі хыллығ полза, идӧк пастырча, мынаң тоже. Иди алҷаас тибин, прайзы пасчаң, ну, Анатолий Константинович тоже пасха иде пасчаң, ол чоон хыллығ, мынаң алҷаас тибіске тіп сағынчам, ниме, тастынғар позында парар. Сергей Трофимович, а ол орта сағыс па, или сірер хайди сағыс? Ну, понял, я тӧӧйде полған за. Ниме? Я. Мин тӱсім, чатханның тастынғар уже хылларны пасча, пастағы хыллығ, ікінҷі, 12 хыллығ, тоғыс хыллығ, 14 хыллығ полза, идӧк сағыс. Так и пишут. Синің дее ӧӧн хыллар даа ікінҷі паза ӱзінҷі анда кӧп. А, нет, мында, міне, больше ӧӧн хыллары больше пір, ікі, ӱс, тӧрт, пизінҷі. Читі. Ну, ниме, аның ойны халбаан, мин мынағы ойнап пирем, кӧмес, пос хайди сағынчам ол. Кінелнің хынығ одыр кӧргем, а то мынағы пас парған, анаң ол пас парған. Но мин минорда ам итпеспін, минорда анда надо ещё кӧрерге кирек анда. Ниме? Мин мында дополнительно. Ну, пір ікі октава чарым. Ну, а ӱстӱнде хыллар идӧк парча. Піс хайди ойнапчабыс, идӧк ам ойнапча. Пу хылларның тузын, это как раз ханҷа. 12 хыллығ чатхан. Вот, и минорда идӧк пу хылларны чылдыр, минорда вот ойнаҷаң. Пу мажор, минорға чыл пар, анда. Пу ам кемнің чазааны? Пу Янгуловтың. Пу аның чазааны, вот, я, ам хайди. Пу, ниме, ну, Александр Кнельді 43 чылда пасхан пу стройда. Ну, ниме, читі хыллығ пас салған кемнің, Сағайларның и хастығын читі хыллығ чатхан. Анда пасхан. Анда сағай стройда пазох, ниме, пу октава нимес анда вообще. Анда кварта, анда просто ікі кварта. Мына. Уже сағай строй 43, а пу октава уже, ниме, пазох, хастығын стройда пазох. Так. Ну, тың отличаться полча. Анда уже узы мин сағыстар пар, анда нимелер. Ну, а нимелері, кӧглері пазылғандыр. Паза тӧрт такт, Александр Александрович Кнельдің пазох нимеде ол, рукописінде, хайди ойнаан хомыстаң, тӧрт такт пазох хомыстаң. И ыыхтаң пазох, ниме, нотный запись. Хайди ыыхтаң и хомыстаң ойнаан, ана алнында. Ол пічікте пазылған. А хомыс чоғыл, мин сірерге ол кӧг таңны пирербін. Ну, самый алтындағы, ол пазох строй кемнің, Апанис Бурнаковтың, ол, ниме, ля мажорда. Ля мажорда, пу минің ля бемоль, минің позым. Кӧместең тӱссе, ана ля бемоль пу. Олар Михаил Еремеевичтең хада Апанис Бурнаков читінҷі хылды, олар настраивать полҷаң алтында. Так, вот. Ам хыллар хоостыра, ну, пар, например, пастағы хыл, ікінҷі хыл, ӱзінҷі хыл. Ну, мында сірерге иттіріп алғанда, мында уже пар хоза, ниме, хыл. Вот, я, а ол читінҷі хылды олар алтында итчеңнер, си бемоль алтында, ля бемоль, получается, ниме. Ну, пістің мажор вообще, ниме, кӧп тахпахтарда пар, ниме, пазох, ниме дее, миксолидийский лад. Миксолидийский лад. Ну, прежде всего, миксолидийский лад, андағы мажордаң нименең отличаться вообще? Антонида вообще, ну? Миксолидийский лад, ниме, пір натуральный мажордың, ниме, седьмой пониженный ступень полча. Если алза, хайдағ тональность, си бемольді алза, ол ля бемоль полча, я? До мажор ол си бемоль. А сірер соль ойнапча, соль ол пір ол фа. Аннаңар ол мына ойнапча. Олар читі хыл чатхан полған, аннаңар олар читінҷі струнаның алтында тӱзірче. Аны меге Сергей Трофимович. Сергей, ол кӧп меге чоох салған, надо пазох тур полды. Аның соны сурзаң, слышишь, ол чоохтабаан даа полча. Наверное, синнең чарсыхча, сағаа чоох. Я. А вот, ниме, ол нағып сидір же, ну, пу тахпах советский же, даже аны вот кӧріңдер, мына седьмой пониженный вообще мына. Ну, вот, начало.